Starszy mężczyzna wyciągnął powykręcaną artretyzmem dłoń, spojrzał na wysłużony zegarek i z rozdrażnieniem stwierdził, że jego pociąg znów się spóźnia. Senior wyczekiwał przyjazdu żelaznego kolosa każdego dnia, ale kolejne opóźnienia tylko go zniechęcały. Codziennie bowiem opuszczał świeżo wyremontowany peron, a potem po kilku minutach wracał, by sprawdzić, czy pojazd przypadkiem nie pojawił się na stacji. Dzisiaj jednak nie miał na to siły. Odwrócił się. Pomyślał, że jutro też jest dzień. Rzuci się pod ten cholerny pociąg przy najbliższej okazji.